Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Salawas penyelenggaraan Posko Terpadu Angkatan Udara pada Lebaran Idul Fitri 1444 Hijriah di Bandara Internasional Syamsudin Noor dari tanggal 14 April sampai dengan 2 Mei 2023. Total ada sebanyak 168.439 penumpang nang telah dilayani. Jumlah ini pun mengalami peningkatan sebesar 14% dibandingkan periode angkutan mudik Lebaran tahun 2022. Selawas penyelenggaraan Posko Terpadu Angkutan Udara Lebaran Idul Fitri 1444 Hijriah di Bandara Internasional Syamsudin Noor dari tanggal 14 April sampai dengan 2 Mei 2023, total sebanyak 168.439 penumpang telah dilayani. Jumlah ini mengalami peningkatan sebesar 14% dibandingkan periode angkutan mudik Lebaran tahun 2022. Aktivitas pergerakan pesawat tumbuh 12% dengan total 1.414 movement dibanding tahun 2022. Demikian dipadahkan General Manager PT Angkasa Pura I Cabang Bandara Syamsudin Noor Banjarbaru, Doni Subardono, wayah menutup kegiatan Posko Terpadu Angkutan Udara Lebaran Idul Fitri 1444 Hijriah, Selasa 2 Mei 2023. Menurut Doni Subardono, puncak keberangkatan tertinggi terjadi pada H-1 atau tanggal 21 April 2023 sebesar 6.887 penumpang. Wan arus balik terjadi pada H+8 atau tanggal 1 Mei 2023 dengan total kedatangan 6.492 penumpang. On time performance sebesar 85%, sehingga Bandara Internasional Syamsudin Noor mendapatkan terbaik pertama dari 15 bandara nang dikelola PT Angkasa Pura I. Doni Subardono menyatakan, selawas masa mudik Lebaran tahun 2023, kondisi operasional bandara berjalan normal, aman wan terkendali. Pada masa mudik Lebaran Idul Fitri 1444 Hijriah, terjadi penambahan penerbangan tambahan atau extra flight sebanyak 256 penerbangan dengan rute Surabaya, Yogyakarta, wan Semarang. Kenaikan jumlah trafik wan penumpang kada terlepas dari adanya liburan panjang wayah Lebaran wan cuti bersama nang dimajukan oleh pemerintah. Doni Subardono pun mengucapkan terima kasih wan memberikan apresiasi nang sebesar-besarnya kepada bubuhan petugas di lingkungan PT Angkasa Pura I Cabang Bandara Internasional Syamsudin Noor, TNI, Polri, Basarnas, BMKG, wan bubuhan mitra stakeholder nang membantu kelancaran pelaksanaan Posko Lebaran Idul Fitri 1444 Hijriah. Doni Subardono berharap kegiatan ini dapat menjadi semangat wan motivasi gasan sabarataan untuk berbuat nang terbaik dalam pelaksanaan tugas melayani bubuhan pengguna jasa kebandaraan.